thaij cov nas no rau peb sawv daws tau pom seb. Ntses ntes tom hav dej los ne, ib txwm tsis noj kav khô li na, tsuas yog ntses hav dej xwb. Sawv daws na, cov nas no tab noj dhuav dhau lawm, cia tej hnub tso mas. Nej muab noj ntau nej dhuav. Niaj hnub noj dhau lawm. Tej hnub yaum niam Ain Zaws lawv tuaj tso. Tab pem no ntshe tias twb xa cawv tuaj lawm. Xa cawv tuaj tim muab tso tim niag tsaa no es kom ib pliag mus muab no ntshe mus thauj los rau cawv, cawv nag hmo muab haus kam tas huv tib si thiab. Nag hmo kub ua cas lub npeeg ho tawg thiab ni. Kub nplees taw ntog ua rau hab raug kub os. Koj lub npeeg tawg tas hab hlais os. Ua cov cawv twb tseem tshuav thiab los tag huv huv lawm. Tshuav ib co tod ni hab muab los haus, nag hmo cia so. Yuav hais li los hab, es tod twb tshuav ob npeeg ni. Nej hab pom yuav tod, tod foom pw na. Tseeb ntse ntse na. Hab tuaj kom kaj ntug nag kis khoob tuaj ntshe nag nraus tej mas. Ntshe tag kis koob huam tuaj nej kuai. Mus xwm li cov ntawd thiab. Ntshe twb txiav tag moj, twb kom huab tso no ces huab tso tau. Twb txiav tag hab tau tsaim mim ntxa puas tas kom yawg tsaim no ntshe ib pliag tej tsw no tau lawm kab. Nyob tid kom ua ne, kom yawg txiav ne. Tas lawm lauj. Mus tsuav nas na. Hmo no mas npuaj mus cuab kom tau, mus cuab kom tau nas ntau li ntau los. Es muab qha rau, es yaum lawv tuaj ka.